asong atum pen BJP asai hem along pherangke amei kepha. Baklangso along kechengsi Karbi Traditional Food Festival kebi. Mahamaya constituency Dongmukak Tiki Rongpi arong along Arnam kethe karkli. Kardom, adap birta along pen neli birta thanpang Thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District Town Committee kilik election ingsamjin pen pachun ponsi Arkoi niphai 10 arni kilik angthek paklang pondet aphi Arkoi niphai 11 arni BJP asong pen BJP asai hem along pherangke amei kepado pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang Town Committee kilik along BJP asong aphan rat atum vote kipi pen Town Committee kedo-an along BJP atum kachari ponji aphan varsai kelong ajok rat atum aphan kachoro pado pon. আছে আৰু সেই টাউন কমিটিৰ ভিতৰত থকা সকলো ভোটাৰ্ছ সকলোকে আমি এই কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট বিজেপি পাৰ্টীৰ দলৰ পৰা আমি তেওঁলোকক আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Lapen Town Committee kilik ingsamjin pen kepachun ponlong apot Karbi Anglong Autonomous Council lapen kilik along arpu kedo asaiphu atum aphan ta pherangke amei kepado pon along kachoro pado. Pherangke amei kepaman pon along BJP East Karbi Anglong District Committee dunmeiphu Bharat Kumar Timung pen chenglok pen an BJP asong along ardi kedo atum ta chetongdun. Baklangso along Rangsina KCS unit atum pen patirpi ponsi arnisi abha Arkoi niphai 11 arni adap porphai 10 apor malom pen Baklangso Sirvumu LP School ahem along kechengsi Karbi Traditional Food Festival kebi pon abirta pherangke Anand Terang Bokajan pen KAT News asai hem along birta nangpale. Mukut Rongpi pen kachephenphu pon amei along kachepha pon alohi sarpo aman pen KCS dunmeiphu Humsing Bey chetongdun lapen alangli rideng pensi ingpu ponlo. Anparta Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar, Nihang Donsuri Havar Amei ameiphu Romesh Singnar, chunbang Kangbura Ingti, Hanjanglangso Karbi Lammet Amei pen Benting Timung, Hunaram Singnar, Samson Ingti lapen non hejong Bokajan Town Committee kilik along Ward number 7 pen kehaidun Sundor Ingti atum chetongdun. Haladak Tirikam Amei riso ejang atum pen mei kangpalun kelun parju pon. Laso aphi kanghong prong Karbi traditional ahan an kecho kejun anatthu pangcheng pon. Kecho ason lake an kemung, vo-ok, phak-ok kemung, hanmoi, hanserong, parok hanthor pen ok ketun haihui ason amung kaselam ketun kedang lapen langpong lorop alo horpo haihui cheron chebaksi chopon rinti pensi laso kechengsi Baklangso Karbi Traditional Food Festival mesen pen pachun ponlo. Mahamaya constituency keparlo angkang Arkoi niphai 11 arni adap porphai 6 apor pen Teke Rongpi arong mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahempi along Arnam kethe ase karkli abirta pherangke pen birta nangpale. Adap porphai 6 apor malom pen kurusar atum Arnam aphan kardom kardi pon pado. Arnam kethe aphan tokjir pensi chepame pon karkli asai tangdet aphi kin-on kachetongdun arat atum pen Arnam adovan athengno pavai kang pen chojun pado pon. Non malomso apor aphan birta mo don panik sinang. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dhinamuphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang along Arkoi niphai 11 arni adap porphai 5 apor pen ghonta 24 kangkir kepha Diphu rongsopi, Hithikulat lapen Saihem amokhak kangkirdun abirta KAT News asai hem along birta nangpale. ASDC asong atum pen chepatirpi ponsi ghonta 24 kangkir kepha pon along Diphu rongsopi angkang ingkirdun kling. Motor so lapen bike amokha chelengjai sitame akehelo kacheleng aphan bus lapen truck amokha cheleng vangve. Anparta Saihem amokha ta ingkirdun-et. Ghonta 24 kangkir kepha pon along KSA Sixth Schedule Implementation Committee pen chenglok prekjam asong atum pen kangkir along chedondunsi Diphu Dhansiri, Bokulia, Dokmoka, Howraghat, Bokajan pen chenglok prekjam ahavar along kangkir asai ghonta 12 anke ingsamjin pen kangkir kechun abirta ripdun long. Jirikindeng Police Station keparlo angkang Arkoi niphai 10 arni Taseng Rongkhelan pu arong along kedamtang Thelang arni arnolo apor ahut inut mek langno Longka Daflong arong asor Abdul Hakim arta 34 rat arideng kachingnang chek abirta pherangke Berani Hi pen birta nangpale. Birta kachinidun ateng ke Abdul Hakim arni ke-ong ako penta Taseng Rongkhelan arong along IAY hem kekim kachongdat aphan dambom. Bonta non malom ke hem kekim asai avelo seta Thelang arni menmen damsi rong amonit kave avarsai cho-en pen Abdul Hakim damlo. Rong arlo kejui TV dambomsi inut arta kejum akorjang aphan chetongsi menmen nepcheklo. Okorjang kehang kataram pen rat thurpak pen nepponlo. Jirikindeng Police Station pen bangso arong kacheheloving ajok puthot arnisi police arideng hodai ponlo. Bangso volangno aphan police parideng ponsi case pabon ponlo. Case number 119 under section 354 RW, section 40 of POCSO Act pabonsi hep kangsam beng ponlo. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dumi thakme, kurvangthu.